Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwert Kleeder. Dat ass en Exercice deen d'Steffi fir eis entwéckelt huet. Villmools Merci Steffi fir deng Hëllef. Maja, wat hu mer dann hei? Biller an Text. Dat do, wat ass dat? E wäisst Hiem. Patsch, fort ass et. An dat hei, wat ass dat? Ah, kucke mer mol. Ah, ech hunn et fonnt. E waarme Pullover, männlech. Sou. An dat hei, wat ass dat? Dat ass e coolen T-Shirt. E N, well T-Shirt ass männlech. Sou. A wat hu mer hei? Dat ass keng Kap. Nee, nee, nee. Dat ass e schwaarzen Hutt an Hutt ass männlech. Sou. Waarm Strëmp. Jo, hutt der se fonnt? Waarm Strëmp, jo, dat ass hei. Dat si waarm Strëmp, dat ass e Pluriel, et sinn der zwou. Voilà. Eng laang Box, Box ass weiblech, eng laang Box, dat ass hei. Sou. A wat hu mer dann nach? Jackett, eng schwaarz Jackett. Ech maachen d'Biller e bësse méi erof, lo hu mer jo genuch Plaz. Sou. Eng schwaarz Jackett, dat ass hei. An dat do, wat ass dat? Dat sinn elegant Talleke-Schong. Also Pluriel. Oh, dat do. A maache mer mol dat hei. Dat weess ech, wat et ass. Dat ass eng Krawatt, jo. An déi ass gesträift. Voilà. An elo hu mer nach 3 Biller. Äh, wat ass dat hei? Ass dat en eleganten Tailleur? Ah sou. Ech hätt éischter gesot ähm, e Kostüm, mä jo, ech kenne mech mat Kleeder net aus. Also, dann ass dat hei dann eng geblummelegt Jupe. Ja, nee, komm. An dat hei ass dann e kuerze Rack. Sou, lo misst et stëmmen. Hei eng geblummelegt Jupe an hei dann en eleganten Tailleur. Sou, da widderhuele mer nach eng Kéier. Also eng laang Box, Batsch, richteg. Eng schwaarz Jackett, richteg. Elegant talleke Schong, richteg. Eng gesträift Krawatt, richteg. En eleganten Tailleur, richteg. Eng geblummelegt Jupe, geblummelegt, geblummelegt Jupe, aha, an dat ass e Rack, e schéine Rack. An Rack ass männlech an dofir ass et e kuerze Rack. Tata, tiptop, alles richteg. An dat war et och scho nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.